Jotono sarik kaham haino hai lamsogo ani vlog kwtalo. Hinkhe tini hinkhe ang boro thana nai norok nugano choyesa ano logi rwi tongdi dolok. Hinkhe norok bahai tongbai kha khaio jotono kaham no tongnai hinwi ang bo kaham no tongo. Hinkhe chwng tabuk hwnkha khe ADC o sok paikha, ADC twi thangnai chwng tini hwnkha khe yang twi waisa phano ma bo ma thangya saibo maya. Obo ADC hospital digi ya da? Gari thangnai. Aro mala lema sa pumana tui phai khe tai ding siya bo. Takhe yang twi thanglai tonglai chwng. Yang lama twi ADC twi no do Khumpui Jopui thang tongo lama khai siya. Jesa nai tongnai ani vlog no dolok bokhor ri tongo ang tabuk. Jompui o sokpaikha tabuk khe. Hinkhe tabuk hinkhe to Jompui bazar o sokpaikha, tini bazar ni din, roibar hinkhe bazar ni din kwlaio Jompui hinkha hinkhe. Tabuk hinkha hinkhe ma bokhorok rihimsukha ang ekdom thwiti thwiti wng thangkha, hai phano tabuk hinkhe hamwi thangkha do bazar o sokpaikha hinkhe ba thanda rok nangkha hinkhe ba. Hinkhe tabuk hinkhe iko ri rok phalai tonglaio, ah jaga no ma hini chong rok bazar o hati wngna ta hwno. Tawal tol mana ba. Sokpaikha Bahadur oiko. Bahadur dia di baba. Adar kai dia bo. Bahadur kai biyang sapo. Ha? Kisa gurilai tonglaimani. Nini dada khe tangwi hai sa? Ha? Ekdom artist khaijak hai wngkha mwkhang. Pukhiri kotor kotor ekdom aro pukhiri kaisa dui kani katwi katwi ada kani rok wngna. He o kani le ka o babu tongkha bai yango wngkha mo ta. Yang tino bazar o thangmani ta yang ni borok bo le. Hai tongmani ma si sao basi doli ma song basi no borok thai tongmani yang khlai yang kha ko si bunang tongkha. Hingke chwng to Kalbari ni mai twi chai phaikha hingke iko obo hingke khe kumui do ani buaijwkni bwsai obo hingke bai i obo hingke bachwi ta hingke bong nogo bo habwi thanglai sino hinwi thanglaimani ang bo waisa phano ma thangya kho hingke ba talang thangjakha hingke nugwi bo phaikha Dwarkai o. Bo final o niya gari bo kwbao hinwi jabardasti tubujak. Khe dara bo hamya bo do hingka khe bongno o dara no bo naitwi ta ani khe buai kwlai ta ko kumui hingka khe chong chong khe achugwi tong. Hingke thalai sinai chwng bo. Thangkha bachwi to. Kom naithokmani. Hingke thalai sinai tabuk hingke bachwi songroni phantok. Norok khe hinwi tongkha na Kalbari thangmale tamo kanya jamai no phunukya hinwi. Obo hingka khe to Kalbari paijak si hingka khe Odibas ni dino hingka khe yango bwrwi ni digi borok thwikha do 13 din malik bwla hingke oboni bagwi bwrwi no himwi rohorwi kai rwkha ta hingke bwrwi ni nogo cha rwmani se obo. Hingke ang bo kanya jamai ni photo kisa phano video rok khaijak liya lagina hai wngwi. Hinkhe naidi salbo thanda da wngwi tongkha, tongthotok wngwi tongkha, hinkhe obo khe Jamatia bari do, hinkhe tabuk iko gan rok tamwi phailaijak, hinkhe copyright ni bagwi iko wngkha voice over rwi kok ma sajago ta, hinkhe mahi bai malai thana hinwi call khaimani mahi call se receive khailiya mora tamo jani wngwi tongkha. Tai onyo gan se phano ang toroi toroi mwsai tongwi jache. Hinkhe vlog rok ba aswk khai maliya hinkhe ba time rok maliya hinkhe ba iko aswk jora twi no ani vlog wng sinai Jompui thangmani vlog, Dwarkai thangmani vlog, hinkhe Bahadur hinkhe nukphai nuk thangwi ma thangliya ta belai hachal ni bagwi thap thangliya. Hinkhe tabo hinkhe to nogo sokpaikha horo, hinkhe iko tabo hinkha hinkhe dal bai ruti chanani bagwi mui song tongmani, mamui songlailiya ta, hinkhe dal bai ruti puri khai chalaisinai hinwi iko ekdom thak thak khai songsinai tini. Hinkhe iko gori kanjak, gori tak phano khulukya ko Kalbari thangmani dolok norok nugwi mankha na, mamui songtwtwi phano se ang gori kanwi tongsio, hinkhe iko bo hinkha hinkhe ruti serwi tongo do, ang khe mui songwi tongo, hinkha hinkhe naidi. Tini to tei horo mai chaliya, mai tat khe chai phaijak ba hinkha ba, obo baino chalaisinai hinwi ta, bohok bukcha hinkhe to thwi maya he diba na, hinkhe iko piya hinkhe sujakya norok nugwi mankha na, oro ata sapingmani tei songna nangliya ang bo seleka hinkhe ba, hinkhe tabo hinkhe iko chalaisinai piyaj thaisa raina kha hinkhe iko oro ruti kwbangma tongo do, bwchap chapsa norokno ang lekha bo phunukliya hinkhe ba dolo, hinkhe jotono no hor kaham, good night.